De Nabi ni badan tabua kemenakan datanglah tumbuh bangsa ilatibo penyakit datang di sanalah banci kawan menjauh di sanalah banci kawan menjauh di hari tua kama kapai kata surah jorungan tinggal rumah la sudah toko mabunyi hilanglah jasad jauh dari payah hilanglah jasad jauh dari payah Allah Allah Rabbi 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 Allah Rabbi batu hati Nabi Muhammad dulu gitu wahai sahabat ditolak saudara assalamualaikum bersama farida sepotong ayat anda ladangkan di dalam Al-Quran saya beredar di ayat yang pertama di surah Zilzalah idza zulzilatil ardu zilzalaha. Ini ayat anda pikiri apabila Allah kamu ucap bumi tidak nampak kuasa sama sekali biar tentara walau polisi walaupun rajin nampak pakai tinggi Apabila kita lupa diri lupa je Allah Tuhan ilahi cobaan Allah ni akan terjadi sebenarnya sekarang ini di bulan Desember pulau terjadi di kota Melabu Aceh Sikili sampai ke Nias Gunung Sitoli Ogampo tetoni nama goncang bumi ditambah pulau juga lubang tsunami barat ribu ayat mati kerana begitu adalah Isinya tunjuk kuasa Tuhan tidak dan berdaya segala insan laporan aneh segala bangunan sampai masjid lagi nyuantan sampai ibadah Nabi jo tiga kali itu musajid kemudian Baitur Rahman di bulan September pulau terjadi di kota Anggambo Tuhan menguji iman di dalam diri dan terdapat pulau itu tsunami di ranah Minang akan terjadi masyarakat kota Padang lah banyaknya lari lah banyak rumah dek indah bauni itu tandanya iman latifi pikir bana sadar kini induk menuangkan di dalam diri sebelumnya dipanggil lagi anjuran tua anda dituruti kitab kok hilang huruf mati tobat dan tidak diterima lagi eloklah tobat sadar kini adakah menyesal kemudian dari ubagi berpikir mana You
kamjokariku usaku minum baik kau agati goto atau dikembali jokari lagi goda kira-kira baiku bunyi lada jokanya nana pandai dalam kolan batanyo sungguh lada pun pada tapi galung gaduh adalah saya pinangkal indah sabar aku adalah banyak pulang tapi nabi bahagia iyo pada malam malam bapak dan kini nala tiba pulau semua berhadir lagi depan kasamu anggota DPR ini orang orang lain juga kan dipandang jomato lagi bijaksana ibarat kayu gadang iyo nanti tengah foto ibarat kayu gadang iyo di tengah foto tangan bebas anda urek kapan bebas lu jauh tapi kata iyo lekan itu dan antara wujud segala cita-cita iyo baik itu benar joker lawan dikira mari doakan ayo bersama-sama itu benar dari kami berdua dari sidarul minar iyo lesi karananku Allah pengen dia sahabat berjodoh karena pengen dia penting lady kita penting sekali di bidang agama Islam dan agama kita Rajo taga ada di dalamnya buta de kita menjalankan saja sudah ya dikiwani sabalah hai yang mandikan diri kau iya hidup kamal kena mati ketahui asal mulu jadi le ayo tanah angin dan api asal jopur kalau dikaji Rahaso balum balami yo babumi sarugo nara go balum terjadi hanya seorang Tuhan sendiri siapa di kanan siapa di kiri asal jopuro kalau ditimbang sama so balum alam kakambang sarugo narako belum sendirian anjo sendiri Tuhan seorang Al-Quran ayat nyotaran kun fayakun ada ayat nyotaran segala alam lah sudah terjadi bumi jolangi sama sekali tak kalau kita ke hati dunia kita jo Tuhan lah sama janji kama nyamba Allah kama ngikut Nabi indah kalau kau datang jo pagi lupa jo Allah mularai badang di kampung akhirat oh salah batimbang apabila ia sampai Kembali dan kembali ia Allah di bumi dan lapang dilahirkan pondok ke bumi dan lapang gagah lalate alemula hilang gelang mau masuk badan
pandai babila pandai iyo babila di dalam hati lama nuntut iyo ka guru iyo wajib diri al-mula hilang sabah managi apabila sampai baguru baca daripada guru lah turun kita dimulai dengan bismillah. Oh bertemu dengan alif, oh ketiga alif bata, kaji malah sampai, oh kepada al-fatihah. iyo lain makan lana menuju Anak-anak itu Puji ladanya Allah, Allah muji dan ya Allah ladanya Tuhanku, memuji Allah oleh memuji Allah menyembah Tuhanku batue nasib bayar dilimu lewakatu. kalau tinggal limo itu di kapal akhirat salah batu di akhirat malu sani kaputu Santina, oh sagalo hakika. Allah itu adalah kata Oleh imam dan barafi. iyo laju kalau la dunia Ayadu ba'akhirat. laju kalau nasariah Ayadu ba'tarikat. laju kalau yo tarikat Ayadu ba'hakikat. laju kalau nan hakikat Ayadu ba'marifat. laka putusan sidang keputusan sidang dipaci lagi ganda musiki kamano oleh untuk dilarikan bentuk ganti Dikalilah dengan tangan. dilawi nilai imba basah sama sobalum baaya baibu kita di mana lagi itu sama sobalum lagi baibu baaya Allah kita nalando di alemu Allah sabita itulah asal dan segalanya dari Muhammad Itulah asalnya. tapi tarabinya opa bisu setengah tarabinya setengah tarabinya daripada nurado. oleh Tuhan menjadikan hukum sekali sudah Indah lebar pojini, indah baru komisa. kami itu kebesaran kulim malayla Allah kita lahilah nilai kalam lapata nama batul lalai jalan Kulima ini dalam kulima la ilaha illallah menuju Tuhan di seluruhnya Nalani soal panggilan warsakian dibuka. sana kian jona dahulu yona si Arjuna Hasilnya kegenan sambungan curi tuhan ini bukonan lebasamu.
Iko Ia menjawab tanya Tanya sirekan kami Karena kami nanti berdua Jadi tak mematikan diri Ia nanti jola ditanya Akan ada iyo balasan Ia mengaku Mampu qabla yo antamutu Ibu alasan mendengarku Matikanlah diri denyo kamu Iyo sabalu yo ajal tibo Ayo bagayo manulah dicaru Nyoba buktikan iyo dan diri kita Oleh mulia kondini Olehnya otolah dinyobuso Atau di kare-kare Pada jodoh masin-sin so Akan dirikan kemana nyoli Jena jodali iyo gak tigo itu Iyo nan lagi tusu Iyo nan jokari nan pusaku Kiro-kiro nandeba itu Nan yokunyilah dinyokanyo Tapi sabalu yo kami jawab Sepanjang dinyokanyo Onde maaf yo kami minta Banyak yo dibanyak Malu yang di mana tiana ko ahli tarikat yo banyak pulau Layo ahli yo de tasawuf yo de padunan le umumnya dalam kami menjawab tanya yo sasudahi ko Apabila kau ingat yo tentang ande yo bari Bahkan baik nanti baikku Indah puluh iyo nanti kaku Panabangan ang ketigonya Indah yo padu nanti nyolai Laki aku nanti baikku Iyo nanti nolai maafkan Onde yo kami nanti berdua Layo barila de nyoma abdi yo de sabanya de banyanyo Umenan ini dijawab dari kami nan de badu Mematikan diri sebelum mati Layo bagaimana caranya Adelai bukan analiin Iyo nane kana otopuso Hindak kulo iyo nanditika Nanjo kari nande susato Apalagi yo minum raju Iyo nane ka nanti bodo Malaikan balikan purwa deka asa Pulangkan iyo nanti asalnya Masukkan sarung ke dalam pisau Itu bananan di jaronya itu iyo nan de carono nan ulo de ulo nan para tamu Di pulang ni pada dalam cinta nan ke akhirat Kurangi cinta ke dunia nanto Pulangkan sifat yo denang tutu Iyo ke Allah nanti yang masuk Mano dan sifat dan denang tutu Hayat ilmu kudarat iradat yo sama yo pasar kalam Sifat ma'ani itu namanya Layo tujuan lenyo sifat nan dipulangkan pada Allah yang masuk Hayat Allah, hayat aku Dekaran noyono hayat Allah Mangko hidup yo mulai insan Kalau hayat pulang deka Allah Istet kita dibuatnya ilmu Allah le ilmu aku ilmu Tuhan sendirinya dekarano ilmu Allah mantoyo mengetahui kita kalau yo ilmu Tuhan Allah lah bodoh kita nanti buatnya Kudarat Allah, kudarat aku Kudarat Allah sendirinya Dekaran kudarat Allah Mangko bagara yo mulai insan Kalau kudrat pulang ke Allah Indah bagara segala nanti anggota Allah
aku iradat Tuhanan sendirinya dekarano iradat Allah mangkoyo kehendak milah kita kalau iradatku maka Allah dah badayo segala dianggoto Sami Allah Sami Allah Sami Tuhanan sendirinya Dekarano Sami Allah mangkomandang ayo mula insan kalau sami pulang deka Allah lah pakak pulau kalimah kita basar Allah ya basar aku basar Allah sendirinya dekarano iya de basar aku karena basar Allah mangkomani ayo mula insan kalau basar pulang deka Allah lah putuyo puloyo mato kita Allah kalam aku kalam Tuhanan sendirinya dekarano ya kalam Allah mangkoyo bakato melagito kalau yo kalam pulaka Allah lagi suki to nanti boenyo kiro nanti itu delayo jawaban kami ko alehana kikanan itu iyo nambang kainan sama tu yaitu iyo nande tumbuh dengan dasa ayang karadia dengan bulu maka bayar tumbuhan dasa adonan iyo na ayanan sabitaju yaitu tumbuhan dengan halus nyawa yo iyo nandi itu dekanyo alanan leko jale iyo kana anan leko nyato wala bajawa atolan batayo ganti kita nan batanyo sekali di sini sekanan nenali siko korujang di sini korujang di sini kadang di siko latanyo dekani baru masalah diri ditambah suranya akan nyobana ikoleh tanyo mandiri jasmani nan mano ko inyo nandiri rohani namano ko inyo nasabana diri namano ko inyo nasabana diri namano ko inyo nasaat mandiri letolong panyato dia sigi itu kami batanyo dengarlah hati le jawab latanyo api nonton menangan masanya hatinya tolonglah jawab sesudahku ini jaliap pinonton laya gak batahan juga ibatan adipandang jumato apalagi padani kolayo ado lainnya datang lainnya tiba lainnya datang ko bapak bupati mungkinlah pulang pulang lainnya hadir jokito bersama hati panitia sabana sananya
dapat nyopiti, dapat nyopiti, saraju ibaelo, dapat nyopiti, sautukuso.
ala siku capai cilta ala ciletai jawa agak amada tu ajo nama nyumpai awa apilia ome apilia tabaule juga indah sakit elang jonto tingkat padope sekolah alun sampai lah pandai suruh dua dikadai babaju sampai celana Hawaii aku dan bagi joko apa indah malu pakai kugang awak kece bini na odang anak cak ketika bujang sampai gaya anak cak juo bini sogang sinlakan tak bini duo anak orang takona dia awak nampak ada di orang lalu pohon bini awak asalero semua jenaku toleh malun ayam sunana muhillo labaku jamu sama jantai aku ramadina sila wa edullah aku bir arjuna lain pondo gale pena akan kami bari nari mukul de basamu ya donanga kocha adoyo nama ibo dole nan sadia saban nama ibu madu hadin sina masabu kada madatu riyaki jarang basu jarang badamu badan donanku Tiko ijua indah basaga ku tiko asam indah bayi tona indah lai badana jasul nabi la hilang muli bila mani sapati buah nasi umpam musikan jabatu Rasulullah Nabi badan tabuah kabake sialai kamangadu boleh lagi bola di mandata elai kacang lupona jo bulinya sardu sayang Allah sudah elai lamelo bersalamu de nabi ni badan tabuah dan latumu bangsa ilatibo banyak datang busana labanci kawan jauh busana labanci kawan jauh di hari tua kama kapai rumah tinggal rumahlah sudah toko berbunyi hilanglah rasa jo jadi kaya hilanglah rasa jo jadi kaya tiko ijua indah basaga tiko asam indah barai katona indah lai badana Rasulullah Nabi la ilaha bila mani sapa dibuat nasi upam musikan jabatu Rasulullah Nabi badan tabuah kabake sial dekat manadu boleh lagi bola di mandata kacang lukonan jo bulinya bosan tu sayang Allah sudah hilang melo salamu de nabi ni badan tabuah dan latumu
benci, kawan menjauh. Sandal benci, kawan menjauh. Di hari tua kama kapai kata suram joru tinggal rumahlah sudah toko mabunyi hilanglah jasa jauh dari payah hilanglah jasa jauh dari payah kau sedang pandang hadirin sidang bersama dengan paket mari dikarenakan karekan kita karekan kami bukan cerita tolonglah sambut sesudah itu ya bakanda mbak Ira maju batang pasir ikolah ini tanah sirah makan pipi si Boromondo makan pipi si Boromondo bakuli pada gembadar hanyu kulima sama tomato hanyu kulima sama tomato laju lalu muirantai barantai lantasan kuyo kabatu juo lantasan kuyo kabatu juo alemu macam berbagai keputusan ka Allah juo keputusan ka Allah juo sirahu ibari baul yang dia orang baru cekalah yang dia orang baru cekalah kalau lau jadi parau di maju kita ke arah moya